Mauliate ma di hita saluhutna. Di tingki-tingki saonari on, godang do adat manang paradaton di halak hita na so didalanhon. Apalagi tarlumobi ma i di tano parserahan on, khususna Jabodetabek. Ndang binoto ala ni aha. Khusus untuk sadari on, pokok bahasanta i ma pabingkon pahompu dohot patampe goar tu ompung suhut. Jadi boha proses ni on, boha aturan ni on, denggan ma pinasahat tu bidang adat, asa nasida ma patorangkon tu hita saluhutna, asa boha lebih jelasna, denggan ma tapaihut-ihut. Mauliate ma, pinasahat ma tu bidang adat. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta ketua umumta nangkin, i ma paabingkon pahompu dohot patampe goar tu ompung suhut. Ate. Jadi di hamu angka amanami adong dua cara ro mandapothon ompung suhutna, i ma goarna mebat, laos disi ma dipaabingkon. Ate, alai sian dos ni roha, ndang i do, ndang pola ro tu bagas ni i ma ompung baona, alana dipadomu acara i non somalna, i ma acara i non tu na tardidi paabingkon pahompu, ndang i do, mamupus dohot patampe goar tu ompung suhut, alana i pahompu siangkangan na gabe panggoaran. Jadi molo tangkas taboto, i ma ate, jadi goarna dipaabingkon. Jadi molo sada pahompu panggoaran on, pahompu panggoaran ndang i do, pahompu siangkangan. Siangkangan. Na mamboan goar ni on kan godang, sada dakdanak i sandiri. I do kan? Natorasna ompungna. Ida, baru ompung baona, ompung ni si. Ate, godang ni. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, pitu. Molo pahompu panggoaran pitu kan. Nah, dung sorang ni on, pahompu panggoaran on, i ma pahompu na siangkangan sian anakna on, na gabe panggoaran ni ompungna on, sude kan berubah mendapat gelar. Ada perubahan gelar. Natorasna gabe amani. I do kan? Omak ni dakdanak on gabe nai. I do kan? Molo ompung suhutna ompu. Ompu doli, ompu boru, ompung baona, ompung ni si. Ompung ni si on, ompung ni si on. Itu kan terjadi perubahan, i ma hebatna. Dengan kehadiran seseorang terjadi perubahan, dapat titel sude. Asing ate, molo sahali hita masuk tu universitas, dapat gelar, diwisuda, holan hita do na dapat gelar ate, doktorandus, insinyur, on sude ate. On, dung sorang sada dakdanak on, Godang mandapot goar. Omakna dapat gelar yang baru, bapana mendapat gelar yang baru, ompungna mendapat gelar yang baru. Ndang i do, ompung suhutna dohot ompung baoana, i ma hebatna. Asa tangkas ate taboto. Nah, legalitas ni on gelar on. Tentu kan adong do acara-acara khusus asa secara resmi menyandang gelar i. Gabe na i on, ama ni on, ompu on, ompu doli on, ompu boru on. Jadi molo hita secara habatahon, adong do proses ni non, adong do acara ni non. Nah, songon dia pardalanna, on ma na porlu sibotoonta. Tarlobi dapot parende ompunta Raja Silahisabungan sioloan turpuk na adong, na marajahon Silalahi Nabolak na adong di Banten on, tar adong ma on acuan di hita. Molo patupahon na naeng ulaon na songon on ate. Tarsongon on ma prosesna. Ya. Ale dorang tu son ate. Molo nunga manjalo goar, molo ndang pahompu panggoaran on, berarti ompungna i non, ompung suhutna i, ompung baona i non, paradehon dua do ulos, sada tu pahompuna, parasilanonna pahompuna, dua tu natorasna, natorasna ate, natorasna. Ia, alai molo pahompu panggoaran do on, gabe tamba ma annon dison, boi do on berupa, aha do goarna, tarhira tali-tali, manang na bulang-bulang. Tarsongon panggomgom, nunga jelas ibana goar molo pahompu panggoaran ate, bulang-bulang. Adong na mandokkon dison dipasahat ulos, ima goarna ulos panggomgom ate. Alai pada umumna on ditampehon goar, molo ndang ditampehon on biasana kan simanjujung ditampehon ate. I do kan ditampehon do. Iya. I do kan? Iya, berupa topi, manang na bulang-bulang. Manang na songon di hita Simalungun tarhira gotong do, aha do, amang uda? Gotong. Gotong do? Gotong. Gotong do? Oh, iya, tarsongon i ma tarhira. Misalna tahulun pe. Iya, boi songon i, nah, kehormatan ma lapatanna, ndang i do. Jadi tarsongon on do prosesna. Molo diulahon do on tardidi dohot nangkiningan i non, paabingkon, mamupus dohot patampe goar ni ompung suhut. Nah. Alai andorang so huson, hupatorang jolo saotik ate. Molo patampe goar ni ompung suhut on, ise do na berhak? Tulang ni ompung suhut on do manang hulahula ni anakna i? Hulahula ni anakna i. Na berhak patampe goar sian pahompu on, i ma simatua ni anakna i. I do. Simatua ni anakna i do. Alana songon on. Alana nialap do boru ni hulahula i non gabe parumaen, gabe sorang pahompu i. I do sidokkon mula ni mataniari binsar. I do kan? I do mula ni mataniari binsar di anakta i. Di anakta i. Nah, dengan sorang dakdanak i, parsorang ni dakdanak i, ndang i do? Kan nangkiningan na hudokkon nunga berubah mendapat gelar. Helana i mendapat gelar i ma amani. Boruna i Mendapat gelar menjadi nai. Laena i manang simatua ni boruna i mendapat gelar ompu. Kan alani do kan? Parhiteanna sian dia? Alani boru ni hulahula i kan? I do nuaeng. Jadi na berhak pampehon goar tu ompung suhut adalah ompung bao. I do dasar filosofina. Alai molo gelar do berbeda. Ndang dibuat sian pahompu do misalna tuan raja on, tuan on, ndang i do. Anggo i antong boi na pasahathon raja, raja adat misalna. Raja Bius. Raja Bius. Alai molo misalna do na bersangkutan i non mangido bahwa dia itu diberi gelar on, Ompu Bintatar misalna, hape ndang adong anakna si Bintatar, na manang pahompuna margoar si Bintatar, itu yang memberikan berhak adalah tulangnya. Tulang ni na ditabalhon i. Ala mudarna do i non. Ndang, gelar i kan ndang gelar kerajaan. Gelar yang diminta sendiri do i. Ndang i do. Na berhak manabalhon i adalah tulangnya yang na ditabalhon i. Alai molo gelar ni ompu on do sian gelar ni pahompu on, gabe nai goarna diganti goar gabe ompu on, na berhak manabalhon i adalah simatua ni anakna i manang ompung. Iya, sai tangkas taboto ate. I do dasar filosofina. Boasa songon i, boasa songon i, na adong na manungkun. Ya, alana nialap do boru ni parboru gabe sorang pahompu i. Iya, sumbernya itulah. Pangalapan boru kan i do nuaeng, pangalapan boru i do. I do na berhak manabalhon gelar. Songon au misalna, na berhak mangalehon gelar tu au sian pahompu si Depen on adalah simatua ni anakta, Raja Batubara. Na berhak mangalehon gelar tu amang tuangku Pulusero adalah Raja Sinaga. I do kan? Ai Sinaga do hulahula ni anakta. Kan i do nuaeng. Na berhak mangalehon gelar tu amanguda Okta, Ompu Graziano, ya itu Raja Purba. Ai hulahula i Raja Purba. Songon i ma sude selanjutna. Ate, sai tangkas taboto, i do prosesna. Molo pe anggo songon na agak heran-heran hamu, ndang i do, boasa songon i, i ma logikana. Tarjalo hita do nuaeng i, songon i logikana. I do kan, tung mungkin tulang niba mangalehon gelar ompu iba manabalhon i non. Boruna do lehon. I do, kecuali molo mangalap boru ni tulang, i do. Tulang gabe simatua. I do nuaeng kan. Oke. Mulak ma hita tu persoalan on ate, lapatanna. Mulak ma hita muse tu pokok bahasan on. Nah, dung dipaabingkon on tu ompung suhut, ya, ya, di tingki na dipaabingkon on, ditampin ompung suhut ma dohot, ya, mandar boi, kain panjang boi, alai ndang ulos. Ate. Oke. Di tingki ditampin. Di tingki ditampin on, bah, goarna pe holong roha, songon dia goarna? Holong ni roha, roha marpahompu, ndang i do? Molo pahompu kan, molo anak 2-3 taon dung marumah tangga tor dapot do kan. Molo mangasi Debata. Molo pahompu 30 taon. Molo didokkon holong rohana pahompuna, ya, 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 lo wajar lah, leleng tapaima. Ndang i do, songon au ma 30 taon hupainte pahompunta. Wajar lah. Hape anakta 2 taon dung marumah tangga, nga tor dapot, ndang i do? Nah, i do bedana, leleng tapaima. I do se, ndang adong na mamorugi pahompuna, ia wajar itu. Ala leleng tapainte. Iya. Ulos do manang. Iya, mandar boi, pakai panjang boi. Iya da? Ditampin da. Nah, di tingki na ditampin on, di hamu angka amang, molo adong parbue ni holong ni ompung suhut i, parbue ni holongna do da. Isi ma i pasahat. Parbue ni holong. Cincin dia. Iya, cincin dia. Ndang boi tanah maraek. Tanah maraek, tanah maraek. Oke da? Oke da? Oke. Molo adong ringkot misalna mangalean angka ompung na marhahamaranggi, hahaanggi ni ompungna on, laos isi ma i pasahat. Molo adong parbue ni holongna angka hahaanggi ni ompungna on, isi ma i pasahat. Molo adong angka holong ni roha ni, parbue ni holong ni angka namboruna, ndang i do, manang ito ni namboruna kandung, dohot angka ito ni ompung suhutna on, isi ma i pasahat. Isi ma i pasahat, ndang i do. Ia, molo adong ate. Hudokkon pe hatangkon molo adong. I do. Rohana mangkuling ma. Sisori-sori do, siada pari gogo. Haduan molo pahompuna tu, tung baenon songon i kan i do nuaeng on. Pataridahon holong do i kan. I kan holong on kan marparbue do, i so didokkon parbue ni holong. Molo didokkon holong rohangku tu ho. Molo ndang adong do buktina, sama aja dengan bohong, kan i do nuaeng. Nuaeng songon anakta si tong, amak tonggi on ma. Na holong do rohana tu parumaenta i boru Sitanggang i gabe dialap gabe parsinondukna. I do kan, kan dialap do. I do buah ni holong i. Mauliate ma ate. Alani i ma. Dung sae ro ma natoras ni poso-poso on, ndang i do, dibuat ma dakdanak on, dipaabingkon ma tu ompung baona. Dipaabingkon ma tu ompung baona. Ate. Di tingki na paabingkon tu ompung baona i, tontu nuaeng adong do parbue holong ni ompung baona i, ndang i do? Disi ma dipasahat. Songon i nang sebalikna. Na molo nangkin i angka na marhahamaranggi kan mangapasahat molo adong. On pe songon i ma. Molo adong do angka ompung ni ompung baona na martinodohon, ndang i do, dohot angka keluarga naeng pasahathon parbue ni holongna, laos disi ma dipasahat tu poso-poso on. Ate. Laos dipangido natoras ni poso-poso ma asa dipupus tulangna poso-poso on. Dohot digunting, boi do ma tangki sijalan i, ndang i do? Obukna disi, laos disi sude. Ndang i do? Ya. Dung sae na sude, proses nangkiningan i non, songon na mamupus kan nunga dipatorang sebelum-sebelum di ate. Alai na patampe gorong ma jolo. Diboan natoras ni dakdanak on ma mulak dakdanak on tu ingananna. Hundulanna. Di tingki naung diboan on, ro ma ompungna pasahathon ulos, sada ulos parompa tu pahompuna. Artina, hipas-hipas ma ho mamboan goarmon. Simbur-simbur magodang ma ho. Angka hata pasu na uli na denggan ma dipasahat ompung baona tu pahompuna on. Laos diuloshon, diulosi ma muse helana dohot boruna. Artina, dohot pangkiriman, sai ganjang ma umur ni natuatuana on, dapot jampalan na lomak, di na laho parmudu-muduhon dakdanak na nipalemehon ni Tuhanta tu nasida. Nuaeng. Dipasahat ma ulos tu natorasna, diulosi natorasna. Natoras i naposoposo on. Laos ro ma muse ompung baona on, dipasahat ma i ma nangkiningan i non, dipatampehon ma goar tu ompung suhut ni posoposo on. I ma marhite molo songon hita Batak Toba, aha do goar ni non? Bulang-bulang. Bulang-bulang. Dibulang-bulangi ma. Dohot hata. Di hamu lae, dung sorang pahompu on, mulai sadari on, resmi ma hamu gabe ompu ni on, ompu on. I do. Di ho eda, dipasahat ma tarsongon sortalina, ndang i do. Resmi ma ho gabe ompu on. I do. Mulai sadari on. Iya, jadi nasida do. Gabe ompung. Na manabalhon i non. Ndang i do. Imangmangkon ma on tu situan na torop. I ma tarsongon na meresmihon, melegalkan bahwa naung sah secara adat menjadi ompu. Ndang ompu ni si, ndang ompu, ompu. Ompu, ya. Ompu, kan? Ah, tarsongon i ma prosesna. Dung sae i non, mulak ma hulahulanta on tu hundulanna, ro ma pasahathon, hita pasahathon tudutudu sipanganon na jagar tu nasida. Dung tapasahat tudutudu sipanganon na jagar, ro ma nasida mambalos dohot dengke. Baru marsipanganon ma. Dung sae marsipanganon, marsisean. Dung marsisean, hulahulanta maratur ma pasahathon hata na uli na denggan, hata pasu gabe, baru mangampu ma annon hasuhuton. Andorang so mangampu, pasahatonta ma i ma pisopiso parjolo tu ompung bao ni posoposo i non, pasituak na tonggi tu angka pangalambungina. Nah, sonari dohot do ompung suhutna i pasahathon tarsongon pisopiso manang pasituak na tonggi. Dohot, alana hulahula i do na manjabarhon, na manabalhon, patampehon goar i. Pasahatonna ma i ma pisopiso dohot pasituak na tonggi. Dimetraihon asa sah. Kan i do nuaeng. I do da. Ah, tarsongon i ma prosesna di na patampe goar ni ompu suhut. Nah, molo tu ompu bao beha, otomatis do i. Ndang i do gabe ompu ni si, ompu ni si, ndang i do, ndang i tabalhon i. Alai molo dipake do haduan goar ni non, ya silakan aja. Molo suru haduan, ndang adong do kebutuhan pahompuna, dipake non, ya silakan. Alai molo naeng gantionna haduan, ya dati, dipadalan ma adat ni napuran. Marlaku ma disi goarna adat ni napuran. Jadi, berangkai do sude angka naung taparsiajari on na saleleng on. Kan i do nuaeng. Ndang adong na berdiri sendiri manang independen, sude saling merangkai do on. Ndang i do. Ah, tarsongon i ma ra na boi dipatorang hami. Atik tung adong na hurang tangkas, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka amanami, botima. Mauliate ma di hamu amanta na patorangkon apala di tingki on tu hami. Tarsingotna na terakhir on, di sidung sae diulahon, dipasahat angka tudutudu ni sipanganon, dipasahat, laho pasahathon pisopiso do. Tahe kan? Manang na, hah? Tu Ompung Bao. Ise do pasahathon on? Oh. Anakkon niba on do? Manang na iba sandiri natuatuana? I ma sungkunsungkun sian au. Dia, oh, tangkas tingki ho patorang. Nah, ini do. Ai kan na marulaon disi kan. Helana i do, boruna i do na marulaon kan. Berarti i ma na pasahathon pisopiso dohot pasituak na tonggi. Kan i nuaeng? I do tong. Alai, alana on pahompu panggoaran di ompung suhut. Iya. Laos ditabalhon hulahula i goar i, dipampe goar i, mulai sadari on, on marang i do, hamu ma, dijou ma hamu gabe ompu ni on. Molo di dia pe tarsurat do, di undangan do dia, ompu ni on ma baen hamu. I do tong, hatana do, i do. Dimamakon ma disi. Baru dung dipasahat nangkin sae, borhat ma nasida pasahathon, i ma ompung suhut on pasahathon pisopiso dohot pasituak na tonggi. Muse, ndang i do? Oh. Ya. Ndang na holan ianakkon niba on na pasahathon. Ndang dohot i. Ndang, bet, nunga nangkin parjolo halak i pasahathon. Kan nunga dohot i. Parjolo pasahathon, alai alana tarilas nasida. Tarilas ompungna on, ndang i do, dapat gelar baru. Iya. Ya, didokkon ma tarsongon na. Batu ni dembanna, mandok hata mauliate. Mauliate. I do. Be, aha ro, adong rencanam? Eh? Mau da? Otik do. Oh. Ya, adong do be, hira-hira. Adong na manungkun? Au, jempek do sungkun-sungkunhon dia. Oh, amang uda olo. Jempek, jempek, katana. Mauliate ma, itu mansai lengkap nian, ba songon hami sundut na umposo on, memang luar biasa do huanggap hami pangantusion ni guru i. Taringot tu son gabe tamba ma tutu parbinotoan. Songon na hudok nangkin, ba singkat do sungkun-sungkunhon, molo didokkon paabingkon pahompu, ise do na ro tu jabu, paranak do na ro tu jabu ni hulahulana, manang hulahulana do na ro tu jabu ni parboruonna. Mauliate amang uda, nangkin di mula ni pembukaan ni hata on pe nangkin nunga hudokkon, adong dua. Oh. Molo pihak ni paranak on do natoras ni dakdanak on do ro hu bagas ni hulahulana manang ompung suhutna, didokkon ma mebat. Di tingki na mebat on dipaabingkon. Tetap do, ndang i do. Alai, oleh karena alana nangkiningan dipadomu do acara sude, ndang i do. Gabe hulahula on ma ro tu bagas ni paranak. Paranak. Ndang didok be mebat ale paabingkon nama goarna. I do bedana. Ate amang uda. Holan disi do bedana. Iya. Molo dos roha ni na dua hasuhuton. I do. Nga na denggan ma i do. Ndang adong na mangalo sian dos ni roha. Aek godang aek laut dos ni roha sibaen. I do. Apakah itu mengurangi nilai daripada adat? Tidak. Ndang mengurangi, ndang. Di dos ni roha i do saluhutna ate. I ma amang uda na boi hualusi. Mauliate ma. Ya, adong do be? Au sungkun-sungkun otik, ba amang guru, alana, baen pinggulna. Adong do be, ya. Ulos tarki suara. Langsung harus. Tapi, ya, jadi sungkun-sungkun. Ya. Berarti kalau, molo patampehon marga berarti kan khusus untuk baoa ni kan, ndang adong untuk goar. Jadi sungkun-sungkun piga hali do boi marganti panggoaranta, songon ompu umpamana, siparjolo umpamana, lahir sian boruna. Berarti ompu ni isi, kan i do. Baru adong ma anak non, tolu. Alai siangkangan ndang dope. Ndang dope adong. Tubu ma sian anakna si nomor dua. Alai boru. Gabe pinda ma sian boruna nangkin gabe tu pahompu sian anakna on. Alai tong boru sian anak si nomor dua on. Nah, hape lahir ma sian anakna siangkangan baoa. I boi dope iganti gabe tuson. Dung aha imana. Alana molo songon hita kan, baoa do siboan goar kan i do. Jadi mauliate ma di sungkun-sungkun ni amang uda on. Ai nangkin pe hudokkon do sian awal. Amang uda, ama ni Gracia on sasali do manungkun on. Alai sahali manungkun gabe sipingkiran. Sungkun-sungkun. Kan? Alai mauliate ma. Berarti naung dao do tong dipingkiri amang uda on tu angka ari-ari na naeng ro. Ate tung adong na songon i. Sampe di tingki on ndang adong dope patokan piga hali boi dipaampe goar. Ndang adong dope patokan ni inon. Ndang i do. Ba, misalna, alai cuma on do, olo do gabe diparingkaling halak, ndang i do. Ai dia do gabe tongkin amanta on marganti goar, marganti goar, inna, ndang i do, ndang i do, holan i do hukum sosialna. Alai molo na ukuranna do manang patokan na mantokan piga hali tukar goar ni on, ompung suhutna on, ya, ndang adong dope patokan manang larangan. Sejauh, ndang i do, molo ganti goar pe, misalna ganti hu si on, pahompuna si on. Ba diadati denggan on, dilean adat ni napuranna. Ndang i do, i adat ni napuranna. Tontu nuaeng, di tingki na padalanhon adat ni napuran on, na marlapatan ma on saleleng dipake goar ni pahompuna on, hipas pahompuna i, hipas nang na mamake goarna on, i ma ompungna on, ndang i do, iadati ma on. Asa unang lungun, laos adong ma lapatanna hata na mandokkon unang lungun tondina, i do inon. Baru saat tu na dapot na sipinang sintina rohana, misalna sian anak siangkangan, laos baoa inna, ndang i do. I ma na diparsintana, ndang i do. Ya, saat dapot inon, ba tetap iadati, tergantung dia, tergantung yang bersangkutan, molo godang do hepengna. Manang mampu ibana, ya ise mangalarangi. Alai i do annon diparengkeli angka halak, iundang hu dia, na parjolo nga iundang. Patampe goar inna. Oke. Taon na naeng ro iundang muse hu dia. Patampe goar ni ompu ni si anu, gabe ompu ni si on inna. Oke, sahali boi, dua hali, ndang i do. Patolu hali on, paopat hali on, holan i nama ulaon ni. Holan i do ulaon ni. Alop ma isi, iganti sandiri goarna kan i do nuaeng. On tu na dijaga. Unang di mambaen sangap iba gabe loa i hata jolma, ndang i do. Unang ma antong alana godang hepeng ni amang uda gabe tong piga goar, ganti goar ho. Ndang i do. Diparengkeli jolma annon. Molo parjolo sahali, dua hali, maklum do i halak. Oh, i do te. Godang dapot dope songon na niparsinta ni rohana i. Paduahon, ndang i do. Patoluhon, tong songon i. Paopathon, nah, holan i nama ulaon ni inna. Lok ma i. Iganti-ganti ma isi, kan inda jolma do. Angka godang do angka. I do. Jadi unang lapatanna binaen sada ulaon gabe hona hata iba. Ndang i do amang uda. Adong rencana pro. Jadi maksudhu kan songon on, asa husungkun songon i. Artina molo pahompu panggoaran imana, kan sarupa do, istilahna molo adong warisan kan sarupa do hakta anak dohot pahompu panggoaran. Jadi molo marga Sileban do panggoarina berarti, gabe halak nama sarupa hakta do marga Sileban on. Pahompuna on kan i. Oh. Jadi tarsongon on ate, molo marga na diain on, somalna ja. Ndang diain, maksudhu kan, sian boru imana kan berarti molo muli imana kan gabe aha nama imana. Oh. Ndang tu manghuthon hita, baoa diboan goar kan i do, na hudokkon nangkin. Oh. Gabe marga Sileban. Berarti molo muli pahompunta on, berarti kan marga Sileban do. Oh, sian boruna, panggoaran sian boruna? Oh, lah. Bah. Iadathon do manang daong? Iadathon do da. Gabe marga, berarti adong margana. Adong margana, maksudhu kan gabe. Ima tong, helana i kan marga, tong do marga ni amangboruna kan. Biasana kan marga ni amangboruna. Alana kebetulan, i non. Alana kan biasana molo meninggal pe saur matua, ompung non kan imana do biasa sitiop tongkat. Pahompu non. Pahompu non, manghitung ma hita molo manortor kan mangkaliling kan. Oh. Jadi na isungkun di amang uda aha do nangkiningan? Kira-kira, na humaksud nangkin adong sian piga hali do boi ganti. Boi do piga hali marganti panggoaran ni pahompu, sian pahompuna boi, tergantung asal ma iadati denggan. Unang adong marhansit ni roha, wajar do i. I do kan. Jala sude halak i non maklum do, tu ise do na pantas na mamboan goar ni ise, pahompuna i dia do na pantas. Goar ni ompung non kan ibereng nuaeng, i do. Jadi molo na dipangke ni goar na sementara, i angka gelar sementara do i non. Paima dapot songon na diparsinta ni roha ni ompungna i non. Ate. Jadi molo sala i, ndang adong pola ukuran manang larangan, manang patokan piga hali. Ndang i do. Cuma nangkin ho patorang. Oh, lala idokkon amang tua nangkin. Ai lalap holo ni ula. Iya, iya, jadi unang jolo tong i pesta on. Oh, iya. I do. Iya. Songon amang uda Ompu Alabasana ma do on kan? Kemungkinan tolu hali annon ganti, dua hali. Molo dapot sian si Susta. Iya. I do sai idokkon, unang idokkon Ompu Alabasana, Ompu ni Alabasana. Kan adong do beda, Ompu ni, Ompu ni si. Da, tabedahon da, Ompu ni, Ompu ni si, Ompu. Ndang i do, Ompu ni si berarti sian boru. Ompu ni si, ise do nangkiningan i? Ompu ni ise do goarna? Amang uda? Daong, amang uda, ise do? Amang uda Ompu Sopi, kan? Ompu ni si Sopi do, kan? Ompu ni si Sopi na saleleng on. Nah. On Ompu ni Alabasana. Alana anakna si nomor 2 do, kan? Alana adong do abangna. Iya, alana adong do kemungkinan annon abangna i. Molo berubah i gabe Ompu Om ma ibana, ndang i do. Iadati ma on. I do si Sopi pe iadati, pinda tu si Alabasana. Si Alabasana annon diobati ma sahat tu si anakta, angginta siangkangan i, molo adong do pindang. Ai molo so adong do, bah, i ma otomatis. I do, Ompu ni Alabasana. I do, i ma tarsongon i ma da ate. Sada nai sungkun-sungkun nami. Oh, sada nai jo. Au sada nai sungkun-sungkun nami. Sada nai jo. Nah. Iya. Jadi, sada keluarga, tingki SD dope anakna siangkangan on. Marujung ngolu ma amanta i. Dung i beberapa tahun kemudian, marhamulian ma muse inanta on. Jadi, adong do tong pinomparna, ianakhonna, maranak marboru. Saur matua ma halak on dohot suamina na paduahon on. Marujung ngolu ma suamina na paduahon on. Jala nunga marpahompu nasida, marnini marnono. Ompung ni ise do panggoaran ni suamina na paduahon on? Oh, iya. I ma na parjolo. Na paduahon, monding ma muse inanta on. Ompung ni ise do ibaen panggoaran ni inanta on muse? Iya. I ma sungkun-sungkun nami. Iya. Mauliate. Oh, iya, mauliate. Ate. Nah, jadi on, tong do gabe sipikiran sungkun-sungkun ni amang tua on. Ate. Gabe sipikiran, alai kemungkinan terjadi do, jala adong do na terjadi songon on. Molo definisina, molo sada ina-ina on mangoli, aha muse, marrumah tangga tu marga A, ndang i do? Marga A. Baru monding ma marga A on, mangoli ma muse tu marga B. Otomatis kan marga A tinggal sude, ditinggalhon do sude kan. Dia akan mengikut marga B. I do kan? Jadi kalau dia meninggal ya dari marga B ini, amang tua. Ise? Inanta on. Alai adong do sian lain kan marga na asing. Kan kawin bara muse. Kecuali molo ndang marrumah tangga muse, baru sian anakna on nangkiningan i. On kan na mangoli do ibana. Otomatis molo di hita halak Batak, ndang i do, molo nunga monding ma amantana, mangoli ma muse tu amantana na imbaru, dia akan mengikut sude on i magogo ditinggalhon. Status dia dihilangkan sebagai paniaran ni marga A. I do ate. Dia akan menjadi paniaran marga B. Sampai akhir hayatnya dia akan tetap memakai marga B. Nang pe adong pahompuna sian suamina na pertama. Iya, tetap. Jadi tetap dia mengikut kepada suami yang kedua. Iya. Jadi kan songon i do di hita halak Batak. Misalna, monding ma amanta i. Ndang i do, adong boruna, adong anakna. Mangoli ma muse inanta on, mangoli ma inanta on tu marga na asing. Molo mangoli on, ndang adong hak ni inanta i. Isi kan? Angka mangudani on tu isi do, amang tuana i do na mangadopi. Ndang adong hak ni inanta i be, ala adong do paniaran ni na asing i. Jadi molo songon on, molo misalna naik ranjang do imana manang turun ranjang tu anggi doli manang tu haha doli ni imana, inang on muse monding. Oh, iya, iya. Lah muse kan on. Anggo i tong, tetap do i non mengikuti marga ni amanta na siparpudi on. Walaupun kakak beradik, tetap do i. I do. Anak ni Pasiman on do si Gultom tu ginjang. I do. Cuma molo mangoli hudia anak ni inanta on sian amanta na siparjolo, berhak ibana mancampuri alana. Turun ranjang do dia. Iya, na turun ranjang do imana. Berhak. Jadi goar ni imana non disilangi tong ompung di sian dia. Sian anakna, sian suamina na pertama i. Sian pertama i. Boi do ate. Boi. Sian na pertama i. Alana kan na manorushon dan. Artina na manorushon do i. Na turun do. I do. Ate. Jadi molo amanta na i dao. Kan na manorushon amanta i. Adong keturunanna, berarti ndang sarupa annon gabe ompungna na soal. Ndang be tong, tetap dia gabe manorushon. Iya, iya. Boi songon i ate. Molo turun ranjang berbeda do dohot tu marga na asing. Oke, adong dope sian Amang Uda, Ompu di. Jadi dia. Ya. Menarik. Simpel do. Mauliate ma di hita, mauliate ma di guru i. Sungkun-sungkun na parjolo, sah do molo sai patampe goar hape nga didok, nga dijou goaran ompu songon lae ma, nga dijou ompu ni si Lidia, Ompu Lidia. I ma na parjolo. Na paduahon, sian ise do inisiatif laho mambaen acara patampe goar on? Oh. Mauliate ma. Parjolo, molo masalah sahna i Amang Uda, ndang hita mangkatai secara sah atau tidak sah. Artinya, kita kan mengikuti prosedural adat, ndang i do nuaeng, ya. Ya, ndang na mandok holan sah atau tidak, alai kita mengikuti prosedural adat na marlaku. Alai secara adat, ya, songon i ma carana. Masalah sah atau tidak sah, bah, ndang berani mandokkon itu tidak sah, nggak berani karena tidak ada. Ini kan hukum otonom, bukan hukum heteronom. Unang taboan hukum heteronom gabe hukum otonom manang sebalikna. Sama aja, ini tanggung jawab adalah tanggung jawab kepada Tuhan dan na marhula na marboru. Molo ndang marminggu au, ndang huha hamu salahku. Hu Debata do kan tanggung jawabhu, i ma hukum otonom. Ate. Oke, inisiatif, berarti sian pihak ni ompung suhut. Itu inisiatif karena berkepentingan dia. Iya, molo Amang Uda itu otomatis. Ndang, molo songon Amang Uda kan, itu udah otomatis dia, karena dia, hamu na manabalhon, dia terikut, unsur pengikut. Gitu kan? Iya. Songon pahompunta tingki i. Ho eda, dijou ma ho Ompu Depen. Au ompu ni si Depen, inda do tong kan? Iangkui do ompu ni si Depen, inda. Iya kan? Dia tahu. I do kan? Jadi, i ma prosedur-proseduralna. Adong dope Amang Uda? I do, pala bokku do sungkun-sungkunmi ninna ma uda. Oh, beha ma uda, beha ma uda. Santabi di hamu guru nami. Oh, olo ma uda. Na mangadopi na hira-hira piga taon na lewat. Tubu na sian pahompuna sian boruna do dipatampe tu imana. Olo. Dung hira-hira piga 5 taon nai muse mangoli ma anakkonna. Torus marpahompu ma, iganti ma muse, ibaen ma tong acara. Alai tingki na sian boruna on tong do ibaen acara, patampe goar, goarna. Iya, terus. Ima tong, ibaen do patampe goar. Maksudhu, sungkun-sungkun. Adong do besanna do mambaen acara na memang imana. Ingkon nangkin idokkon, ingkon inang bao, amang bao do patampehon. Sementara on sian boruna do. Helana on do, sian orang tua ni helana on do patampehon i manang na sian anakna on. Sian anakna on do tong sabetulna. Jadi sasintongna songon on do ma uda, ala nangkin sian boruna do kan? Boruna. Ya, boruna kan berarti inisiatif ni ibana kan. Alana sihol ni rohana ada suatu kerinduan dang i do, amang uda. Berarti na patampehon goar i non dang parboruonna i, sian tulangna nama tong. Tulang ni ima nangkiningan i. Ala kan sisada boru i. Oh, ima anak ni amanta on. Iya, iya. Dang tulang ni na bersangkutan i. Tulang ni. Ima sian boru. Tulang ni sian boru. Kan hula-hula maksudna. Oh, hula-hula. Tulang ni na bersangkutan kan tulang ni amang uda kan. Tulang ni amanta i. Tulang ni amanta i, ala sian boru i ma tong. Hira bona tulang ma i. Sian tulangna do tong na manabalhon i. Alana iboan sian boru. I do kan amang uda? Iya, pahompu sian boru kan? Dang mungkin parboruon na patampehon goarna kan? I do kan? Berarti sian hula-hulana, berarti sian tulangmuna. I do, patampehon. Alana sihol ni rohana. Alana asa matua ba, anak i do nuaeng. Mungkin iya. Dang hula-hulanta. Oh iya, hula-hulanta, hula-hulanta. Iya, boi, manang na sadalan ma i dohot tulangta. Iya. Sadalan ma i dohot tulangta. Alai molo sian anakta on do nangkiningan i non diganti ibana, berarti sian mula ni mataniari binsar. Ima na mangganti, tarsongon i do posisina. Molo binuat, itabalhon ibana sian goar ni pahompu sian boru, sian pahompu sian boru, berarti hula-hulana manang tulangna. Sejalan. Nah, tentu mungkin, Bu. Olo. Iya. Jadi, iya, pasti. Ai kan nangkin hudokkon, sungkun-sungkun ni amang uda on. Ndang adong dope patokan di hita na binoto piga hali marganti goar. Dang i do, songon i misalna, molo anakna pitu. Dang i do, parjolo dapot anak ni siampudan on, terus, terus. Terakhir dapot sian pahompuna, sian anak siangkangan. Ia pitu hali ma mangganti goar. Dang i do, kan ia. Asa hombar tu na di rohana. Dang i do, nah, parpudi sai dapot, misalna, sama-sama nian, nga marumah tangga be sude angka anakkonna on. Dang i do, alai di ginjang on sian parjolo, sian toru dapotan sude. Pake jolo goar ni on, pake goar ni on, pake goar ni on. Ndang hombar dope songon na di rohana. Dapot ma songon na di rohana on. Ia, patampe iresmihon, ia, nggak jadi masalah, tergantung dia, molo adong do sibaenonna. Orani. Tarida ma ra ate. Ate. Mauliate ma. Nga godang nangkin dipatorang hami. Ya, molo adong pe angka na hurang tangkas, boi ma annon sungkun hamu marhite-hite WA di grupta, manang marhite-hite japri, tung mansai rade do hami mangalusi. Nga tangkas taboto tangkas nangkin i tahapan-tahapan na i non, mauliate ma di hamu angka amang. Tangkas ma on tatonahon tu angka ianakkonta, tatonahon tu angka generasi-generasi na mangihut. Tabaen on asa adong do patokan di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, Siualu Turpuk, na marjago Silalahi Nabolak, na adong di Provinsi Banten on ate. Mauliate ma di hamu angka amanami. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojahon tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Horas.